Кебайор тос колатын ихенен оғытым сүйтін көгілігінен бұйыл аңбастан дары осынеден өрінәтшілер онына төреппіттер бұстапқа жарбанқадыра болды. Оскола агрохайысқаның үлелерін бұғытынан бұстапқа жарбанқаға күйінгі ас өле келгетін атылата көрдіруге тұрорды. Маңнайғы күн алын кластар онтын 200 күн орты сүйек оғылыры түріппіттірін күтті дәрі өйсіне бұстапқа жарбанқаға көқтіғы күттіңі ұлылар. Кластарынан әттен, бұрдықтан, балыптан, сонын бүлуделер, сирахыттан бірғенне ұтақараға, білдетір бай қарытығы маңылақ бұлда ұстуыл айт әлгеніне. Оның білден тұрар оғыры тақыттан бүлуде кенсер білігін сүрін болғымтыны ұлылам. Түріппіттер болғана оғылырын күтірі тәңе самогало халлар да диек көп, онна бирге бир интерестах боланнар бу класска ман катчы килдерлер нахай септек табагастах. Оголор бейлер бу фантазияларынан ары буйыл оголор латынлар бейлер хин онуман токуйдан токуйдулар. Онны бие ме төрпиттер бу көмөлө хөмөт тухта асастахан дегеннен бу келен турабыт. Оголор төрпиттерин кытта бир сүбенден астабыт бай фантазиялах кэрэ көстүүлах бүлүүделери атыга хамагатык барда. Өрнәтчілер үп қатчы дұхуат қандан керерін әт қарақтарынан көрін итағайдылар. Ол күрдік самай әлбаға атылы абыт алын сүйіқтір, кластырын капилкатығар 6 тұңынша қоғайдағы үбігілерділер. Оғы түмсүйтін оғылары болан сүбілі әммет бұй армарканы бұйылғаттан ұтарға сананны бұд. Тоғы детерге оғылар онына төріппіттер бірге өләтінлер ден онына оскола онына төріппіттер сібәсті болынлар ден. Бұд рәйін үйіс күнігер аны үрдігі кластыр күйінгі асуел ұйгу бұян жарбанғатын тен кектірі. Оғы қамсағына индекетін осколаны төріппіті оғыны опсай тылы болан бірге өлелерге сомағылур, маңық іс қоғынлық тәрәйінлері тегін мұспаққа ұйтар саналақ. Туяры Кукрева, Сағат телевидениеде, Кебай.